16 Mandai ni candidate tamo saka khwnai naidi. Puilano chini joto media friends rokno hambai. Tai jara o channel ni bisingtwi nai tongnai hasteni joto kha gwnang lukurokno, tei dopha hani samung khlai tongnai chini takhuk tei bukhuk rokno jotono no ang hambai yapharo. Ang Robi Debbarma, 16 Mandai Pulinpur ni IPFT ni candidate, hai khe prarthi. Tini bishesh khaiwi press meet khlaimani mul uddesho hwnkhe abono, i jorao jotono janija party ni samung, janija bodol ni samung jotono khlailai tongo. Democracy country o janija bodolno bahai khe bwskango agugwi tlangnai, election contest khainani, election obo kaisa democracy ni mela, festival. Abono rwksawi no chwng chini party ni kormosuchi ni mutabek chwng door to door campaign khai tongma jorao chini 16 Mandai Pulinpur constituency ni bisingo Sukrampara, yang Belbari phaisingo, thik chwng nogo nogo jonosompork khai tongmani jorao, hai akai campaign khlai tongmani jorao, kisu duskriti dolsa phaiwi, oro field ta khlai di, oro campaign ta khlai di, hai akai gari bokhoknai, norokno bunai, abo hai khe sikri sokro khaiwi chwngno mana khlai phaio. Naidi abo jothesto lukurok saimano kaham kheno, obo hai tabuk bo bodol ni wngwi khlai tong. Thangnai kisu din age, 2-3 din age, khud ani parao, ani bwskango, ani nok lamani flag, borok sal kwthang kwthang flag phuichawi, chini flag no phuichawi, bongni flag kai kwlango. Abo clear, Motha song khlaio, even Mothani senior leader, oro Champaknagar area ni senior leader Mothani, ani kaka kwlaio, uncle bai ang kok salaikha, bono bo ang ma saka, naidi, party jotono khlailainai, nini hamjakmani nwng khlainai, ani hamjakmani ang khlainai. Democracy country o joto nino odhikar tongo janija hamjakmani bodol khainani. Tai bole je obo ya, je nwng borokno humki domki rwui, borokni flag chikhagwi, nwng borokno atongko khlaiwi, nono borok jora rwano, nono jono somorthon khlaino. Abo bole phano nwng abo ta wansuk di. Borok rok obono naio. Je emne borok koijon wngna? Tini ni gotona hwnkhe, borok ang to door to door khlai tongmani, ani gari lamao kwlangwi. Kintu ani gari ni aro je tongsongnai rok, ani gari chaloknai rokno phai saphaikha borok prai 15-20 jon ahai. Borokni yago latha, abo hai kwbangma manwi tongo. Tere sini baksa rokno? Baksa ya. Pura sini o? Aro tongnai jottono no pai tu pai bebak sinijak, ebong borokni bumung hoite borokni buphani bumung, borokni kami borok abo jotto sinijak. Lukurokno ang obono kwcharna muchungo. Tabuk social media jug. Lukurok joto nugwi tongo je gotona borok bahai wngwi tong. Ano oro simiya gotona. Ano oro to wngkha no wngkha, tini bai duibar wngkha. Ani flag phuijakha, flag khitarkha. Tini chwngno door to door khlaina rwliya. Same gotona Pekuarjola o bo wngkha. Obo hai same gotona tei bo wngwi tongo, miya bo Kamalpur o wngwi thangkha. Je borok nini nogo tongphuru hwnkhe, nini nogo tongphuru khe joto kaham. Nini nokno ongkhorwi thangkha hwnkhe bo hamliya. Uncle Ananto, ei boyoso bini uporo miya bono attack khlaikha. Mary Debbarma, TWF ni secretary. Dolo tongwi samung khai tongphuru khe rangchak budul. Nini dolo kwrwi khe hwnkhe tamo? Aphuru khe hamliya. Nwng tangwi saya ba aphuru? Anantoni chain rwjakya. Nini dolo tongphuru nwng nugwi tongo, nwng tangwi saya ko? Tini khai Ananto hamliya. Tini Mary hamliya. Aboni bagwi jonotarokno ang koinai, ani obono kobongmung tongnai. Bobo kubui, bobo dophano sothik lama twlangwi tong, jonotarok bichar khlaithung, ebong chwng kunu dino naiya je chini borokno chwng misguide khlaiwi kubun lama twlangnani, abo chini IPFT ni naharmung kwrwi. IPFT ni naharmung ektano Puilani simi chini great, chini Tipraland demand, single core demand Tipraland, chwng IPFT thwiyasak jora chini Tipraland demand no twi chwng andolon khai thangnai. Aboni bagwino ang lukurokno kainai chwng dophani samung khlai tini Tipraland santhani o chwng bai baksa khorang manju phaidi, chwngno phan rw phaidi. Chini buini hai char pasta demand ya, one last fight kwrwi chini manyasak jora chini fight. Hambai. Borok to abono sapaikha je chwngno oro field ta khlaidi, haiya khe osubida wngnai. Ari, ang ani dophani bagwi field khai tongo, dophani bagwi chwng samung khai tongo. Nono field khainani bagwi chwng kunu somoyo bada rwya hwnkhe, nwng tangwi ano bada rwnai. Je jagao CPM no hamya hwnwi kutulwi rohorlaikha, CPM no modot rwui, CPM ni flag kairwi tono. IPFT rok tabukbo 2009 ni simi Sir NC Debbarma netritwe Tipraland sanwi phainai bodol rok chwng. Har Tiprasani gao gao, har nogo nogo thangwi Tiprasano sicha rwui CPM ni sei sorkarno pal togwi rikha chwng IPFT song. Tiprasano sicha rwnai chwng. Kintu tini ei IPFT no bada khlaiwi baki opposition party CPM rokno flag kai rinani borokno sujok rwi tongo, borokno field khai rwi tongo. Keno IPFT no field khai riya? IPFT je jaga dophani samung khlai tongo. Aboni bagwi jonogon rokno ang koboknai, jonogon rok norok bichar khlai di. Obo hai khe dophani jara samung khlai tongnai rokno bada bipotti rwui tamno proof khlaina nai, jonogon norok abo bichar khlai di.